Bienvenidos al mejor canal de El Salvador. En este día, un día antes de que se venga la nueva actualización, nos hemos venido aquí, chicos. Estoy arriba del letrero que dice que la cuenta regresiva del huevo de el bosque se viene dentro de 20 horas, 28 minutos y 7 segundos. Así que, chicos, aquí me encuentro con la señora Vaquita. Estaba volando con ella, pero decidí ponerla aquí, la chinearla, porque tenerla en mi brazo, porque quiero que vean ustedes esta imagen que se va a venir dentro de pronto, que será el nuevo huevo que viene a dormir, el huevo de el bosque, que trae estas dos mascotas que podemos ver aquí. Una es el águila, que la pueden ver ahí de color café aleteando, su piquito amarillo, y a este lado derecho tenemos al pájaro carpintero, dos mascotas que creo yo que van a ser las legendarias de este nuevo huevo que se va a venir. Adot me acaba de publicar un video donde muestra cuáles son las 8 mascotas que se vienen al juego. Así que, chicos, nos quedamos con esta imagen, y aquí pueden ver, chicos, la imagen de el tiempo que queda, 20 horas para que se venga la nueva actualización. Así que, chicos, no se les olvide dar like, suscribirse a este canal, porque les traigo el mejor contenido. Así que vamos a ir, chicos, a las noticias de este día. Han sucedido varias cosas en Adotme. La primera es, chicos, que vamos a ir a observar, es que ya se ha ido el agua. El desierto ha llegado y han venido los escarabajos y han venido las mascotas del desierto, que lo vamos a poder ver, que yo tengo por aquí, compré ayer. Vamos a ver, por aquí tengo esa mascota, el gato admifinio. Es una mascota, aquí está, miren, la vamos a equipar para que la puedan ver. Esta mascota vino el día de ayer, los gatos admifinios, ahí está, miren. Está bonito el gatito, pero no es la gran cosa que esperábamos. Pero así que es la primera noticia, ya está. Chicos, la otra noticia que tengo es que he conseguido una nueva mascota, y esa es, miren los huevos que tengo. Ya estoy reuniendo huevos, tengo 13 huevos. La nueva mascota que he conseguido es exactamente la que tenía en mis brazos, la vaquita. Yo ya la tenía, pero ahora tengo otra FR, así que la vamos a sacar para que ande con nosotros aquí y puedan ver ustedes la vaquita que he conseguido. Bueno, la tengo enferma ahorita, pero la voy a ir a curar otro momento. Así que vamos a sacar la otra que no está enferma. Vamos a ver, la otra no está enferma. Ah, la otra está curada. Así que la vamos a montar, miren, y la vamos a vestir, le vamos a poner la vestimenta. Vamos a ver qué vestuario le ponemos. Le vamos a poner la coronita de reina, porque es la reina de las vaquitas. Y le vamos a poner, lentes. Eso, ahí está, chicos. Así que podemos ver, ahí está la vaquita. Así que miren, ahí está la vaquita que he conseguido. La segunda cosa que se ha venido a Donmi la vamos a ver aquí, chicos, y es sobre, vamos a ver, para que se vaya el desierto faltan 9 horas. Quiere decir de que aquí en El Salvador estamos a las 12 del mediodía. Alguien se ha teletransportado a mí, no. Entonces, estamos a 9 días de que venga, se vaya el desierto y comience esta nueva etapa en la que se irá el desierto de este lugar. Así que, chicos, aquí en este vamos a ir hasta este otro lugar donde ustedes, algunos creen, y he escuchado comentarios de que en este lugar es donde se va a venir un nuevo bosque. Miren, aquí por el campamento, en este lugar que está aquí, habrá un nuevo bosque donde estarán las mascotas y podemos traer a pasear a las mascotas. Adon me va a renovar aquí, y en el video que acabo de ver son 8 mascotas las que se vienen. Así que en esas 8 mascotas está el sapo, el pájaro carpintero, el águila, la salamandra. Está un animalito que parece que como que es un tejón, algo así, como o como un capibara, algo así, tiene un nombre algo raro. También está el gobernador, creo que se llama, el otro pajarito, y vamos a ver, y el venadito. Así que estamos ahí, chicos, estamos ahí, en esas son las mascotas que se han venido. Y así que, y el zorro rojo, un zorrito súper bonito que lo van a ver más adelante en el video que le voy a dejar de Adogme aquí para que ustedes lo puedan ver. Así que, chicos, creo que voy a ir con eso. Les voy ahorita a poner el video para que lo puedan ver y luego seguimos hablando. Así que vamos y lo vemos ahora.
Bueno chicos, aquí está el video que Adopt Me ha subido en el cual podemos ver que se van los huevos míticos y viene este nuevo huevo del bosque. Así también podemos ver chicos las nuevas mascotas. La primera es el sapo Wolf. Así que ahí está el sapo, el compañero de la rana, que se viene la primera mascota. La segunda, una mascota que sí me va a gustar mucho, el zorrito zorro rojo, Red Fox. La tercera mascota que se viene es la salamandra, una mascota que muchos ya le habían pedido. La salamandra se viene a Adopt Me, tercera mascota. La cuarta mascota es este gobernador, un pajarito rojo que vive en los bosques. La quinta mascota se viene a continuación, esta mascota sí es como un capibara, algo así lo veo yo. Nunca aquí en El Salvador no hay de estos, pero es la quinta mascota. Vamos a ver, ahora viene el pájaro carpintero. Esto sí hay aquí, el que hace sus nidos en los árboles. El pájaro carpintero. Vamos a ver, la sexta mascota es el venado que se va a venir a Adopt Me. Bambi, el venadito, se viene a Adopt Me, es la séptima. Y la octava es la más legendaria, el águila, que todos la estaban pidiendo. Así que chicos, aquí están todas las mascotas que vienen en el nuevo huevo. Así que listos para comprarlas el día de mañana. Y Adopt Me también ha subido, chicos, en esta parte que vamos a ver ahorita, miren, ha sacado un nuevo campamento en el cual no sé si costará Robux o Book, pero la van a comprar ustedes, la van a poner donde quieren y ahí van a tener la malvadiscos y van a tener fuego gratis. Así que ahí está el video que Adopt Me ha traído y nos vemos mañana en la actualización. Chicos, así hemos podido ver el video de Adopt Me donde pueden ver las 8 mascotas que se vienen. Estoy súper emocionado porque el huevo del bosque va a traer 8 nuevas mascotas que están súper nice. Y no solo eso, sino que Adopt Me en el video pudieron ver las mascotas, el zorrito rojo, el águila, el carpintero, la salamandra, el gobernador, vamos a ver, ¿cuál otro? El venado. Y el sapo, ahí pudieron ver las 8 mascotas, el águila y todas las 8 mascotas que Adopt Me ha traído y la mascota que les dije que parece como un capibara. Así que ahí están las 8 mascotas, ustedes las pudieron ver y Adopt Me también deja ver en el video, como lo pudieron observar, que va a haber un nuevo lugar de campamento en el cual ustedes van a tener que comprar, digamos, la tienda de campaña. O sea, no van a poder tomar los malvadiscos si no la compran. Según lo que entendí del video es que ustedes van a llegar y tienen que comprar, no sé si con Robux, que va a ser lo más lógico, o no sé si con Book, pero van a tener que comprar para tomar los malvadiscos y poder acampar. Así que está súper bonito lo que Adopt Me ha traído. Miren, aquí estamos con este Fénix que estaba notando de que se parece bastante al águila, miren. El aleteo del Fénix es un poco más lento, el del águila es más rápido, pero casi están construidas igual, miren. Se parecen mucho. Así que se parecen bastante. Así que, y el carpintero que está aquí, miren. El carpintero, vamos a ver. Ahí está, miren chicos. Está bien bonito. La verdad sí me gusta. Así que chicos, como pueden ver, lo que ha traído Adopt Me está súper bueno. Está excelente todo lo que ha traído. Y en este video vamos a finalizar de darle las noticias con abriendo... Oh, me salió un disco ahí. Vamos a tratar la manera de abrir eso. ¿Qué más tenía? No me recuerdo qué más tenía. Tengo muchos huevos y he tenido otras mascotas que he estado tradeando y he estado consiguiendo. Estos días también voy a hacer mega a los gatitos. Ya los tengo neón, miren. Aquí tengo los 4 gatitos que ya los tengo neón para hacerlo mega. Y también tengo el zorrito. Vamos a ver. Vamos a comprar. Y las cajitas RGB, no se olviden, miren chicos, también les voy a mostrar esto. Tengo para cobrar 3 cajitas RGB, así que pronto lo voy a hacer. Y vamos a ver, vamos a comprar un regalo de estos grandes para abrirlo y terminar el video. Miren chicos, así que abrámoslo. Si nuestra suerte es el vehículo, el legendario, lo tenemos y no, nos salió un saltarín de rosa. Un poco de rosa. Bueno, no importa. Así que chicos, suscríbanse a mi canal para tenerlo más informado y el día de mañana voy a subir el video comprando huevos del bosque. Así que mañana prepárense porque vamos a traer ese video de las mascotas que nos van a salir en los huevos del bosque. Cuídense mucho y